kwariganirie umurigereria ande onsi asole nenga kingia tuguchia konyora mangana itamaya abuna abireka gwateka kuroime ya gusi na isiko ya gusi goika asobonchereria kurwa ase studio ya kabere niga kurukwa Newton ya bere litare Douglas Mongara kurende aria twairogorito ngamo na abara ikurwa sorogongo rwa gusi asensemo ya nyantura goteba ngagashagwa abekwe byara Kenya guchia kubwaterana nekiombe kia roche elio gokonya umuchando okanza nabo igo ninkomanye buna umuchando ugutumika mariogo yogotindi aletro bokongo bonge ase ense karansa toyenyore asobwikern Kabiro mukonyo mu president aiga sense ya Kenya Rigathi Gachagua bono nigo atebire buna mu president wense ya Kenya Daktari William Ruto nigo baguchia kumubetereria koba mu president wetamwe yamo yoka kagukona sense meri ya Bokamba nigo atebye bamenye sense meyo buna Ruto nigo angeta bakamba mono ase arua umubaro bwa abarayi baria babweneta ko gwebirogo bi waziri buna Johnston Mutama akulinda agatugutwa koba umujumbe nabo igo nigo atebire buna nigo ataganiretia bakamba maya anene Kalonzo Musyoka nere Kalonzo Musyoka gukwana sense meyo nigo abaga kumo ogosereria Ruto nagateba ngataba isago chonechonia kumubeka byara Gachagua buna abajumbe gose abarayi kurwa se kiama gya Kenya kwanza babere bagoteba nigo batebire nigo baguchutumeka chimbinu chonsi kwaneke buna Ruto taligotoa obisi asentundende ya kabere ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto. Lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hao watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie agenda, wewe panga agenda yako ya wizi, panga agenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na agenda, na agenda ya kwanza ndio Kenya iboreke, ndio kazi iendelee, ndio Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba. Ndio uliona Mudhama amekuwa chairman ya UDA, kuliko ampatie kiti ya waziri akamtuma huko bunge na kusema hii Wakamba hakuna haja ya kushughulika na hao. Sasa mimi nataka nyinyi, siku Kalonzo ametembea na Raila, yeye na jamii mumefanywa madharau, kweli ama uongo? Neither shall we surrender in making sure that William Ruto is one term na ufisadi Kenya unaisha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo haya? Wangapi wanakubaliana na mimi tena? Kwa hivyo hiyo declaration ya hapa muna. And we are going very soon. We have our teams working. We are going to announce the name and the formation of our new winning coalition. Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Rigiji na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda wataenda? Wangapi akimshika Rigiji wataenda nyumbani? Mukonyi gomo president aiga sense ya Kenya Professor Kithure Kindiki nigo era abarai ase egeti Kenya ntrago alituko liana rochinga ki barenge gochake chi project kagukwana sense me Kindiki nigate babuneganga yabo amuno mu president wense ya Kenya Daktari William Ruto no kaneke buna baretire amagendero gochia ase abagusi bonsi Kindiki gate banga baraboti bayo asa mangana yoko beka siasa tabugati borosondo bonsi Kulende asense moya barayibande una omo chief whip na ndo yoro mubungo South Mugirango Silvanus Yosoro na ere Chabet Nyakundi amo na barayibande au nigo baba kumugikeria Rigathi Gachagua na gateba buna nigo atagete gwatanana na gusario murembe bwense ya Kenya ase bono bataganirie
omo okonyo y'omukuru kubekwa byara kubwatekana na ugusegeta chibura buru na chiri cyane getuwa sobo choli bu mwaka bw'ikiri bubere nangwa nse isano na ibere. Ndugu zangu, dada zangu, leo nimefurahi kufika hapa. Na mimi nimeletwa hapa na maneno ya maendeleo. Maendeleo yenu na mambo ya wananchi. Najua hii stadium mnangojea ijengwe. Si mnataka hii Nyanturugo stadium hii ijengwe? Mungetaka ni wapitafutie pesa ya kujenga hii stadium? Nitafute pesa ya kujenga hii stadium? Wangapi wanasema tujengee vijana wetu stadium hapa? Mkisi. Alafu ukabila ikuje wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Kenya ni kwa nini? This is the drama we've been telling Kenyans. Hata hizi abductions zote mlikuwa mnasikia in the previous in recent months. Most of them zimepangwa na huyu jamaa wa Wamunyoro anaitwa Gachagua. I am telling you. Interest ya huyu mtu ni kuhakikisha ya kwamba Kenya haina amani, Kenya ianze vita mapema, Kenya ianze kukosana. Na sisi kama hii jamii yetu hapa very hard working ambao tuko Kenya mzima, hatuwezi ruhusu Kenya ikose amani. Especially sisi community ya kutoka hapa Kisii. Tunaishi kila mahali. Thika tunaishi, Eldoret tunaishi, kila mahali. Ukianza kuvuruga amani mapema hii, hata before elections, na kuanza kututishia maneno ya amani na maneno mengine, we are telling you, shame on you, it is not going to work. 2027 will be the most peaceful election ever. Kazi ni kudanganya na kuhakikisha kwamba Kenya hii hakuna kitu mzuri ambaye inaendelea. Wakati tulikuwa tunawaambia hizi sarakasi zilikuwa zinatangazwa za abductions, huyo bwana anajua, watu wengi walifikiria ni mzaa. Sasa Kenya mzima imejionea. Kuja tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. Hawa wale ambao wanapiga siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ambaye haina adabu, tunawaambia wakwende mbali. Sisi kama Wakenya hatuwezi kubali turudishwe ile siasa ya 2007. Sisi kama Wakisii, ile 2007 tuliteseka sana. President wensi ya Kenya Daktari William Ruto murum Prime Minister Raila Amolo Odinga niko bacha kaitaro ya matukata to ase county ya Kisumu hamo ni chinsemo chinde asoro gongorwa Nyanza anene boigo ase tari yo niko yaba yakwenekeria barayi abo bere ko bakiroria soko iguru wechi nyumba cha raisi egose affordable housing elio ogokonya niko no nyina bo murai wensi ate babuniganga yabo amonere na Raila no koenekia buna babiri bakorenta amagendera maya na boiga Bakenya romenyete as chisiramu barura roro kogendera konyora magendero nonya nere Raila Amolo Odinga niko ateba gukubwaterana kwa ine serikali no korenta magendero asensemo ya Nyanza yaberege konyorwa magega se amatuka mange utanyora magendero andeons. Tumekubaliana na serikali ya China ile reli iliyokwama kule Naivasha. Sasa tumekubaliana hiyo reli ikuje mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, na hiyo kazi itaanza kujengwa tukishamaliza ile taratibu iko. Hatutaki watu wangoje mpaka siku nyingine. Tulisema endeleo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Sio? Hii ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya baria bakwegerera obwene bwa kimwanya bantu aiga sense ya Kenya bono niko bamuganije mu president wense ya Kenya Daktari William Ruto kwene kibuna amabera abakagusaba kuchia sekyombi ya JNC hamwe n'Abakenya abwatekaniriwe amone bikorwa karengana n'abayigereria abwake munyo bantu niko batebiru n'abantu abange niko babere bagusirie ubugima bwabo obochereria nabo igo goitio bonge bwabere bokoenekirwa obubaganirie bobe bogoikiranirwa ase gukora obokongu bonga buno obo tubokoenekirwa asense
igono nyira bebyombe bibi kwegera bwane wake manyanto byatebere ngambi bwane takwago busubule bwabo komochie serikali ase kogenda mamincha na igo gotaunererwa asogo chandwa nabo igo ogoitwa. During his address, President Ruto offered generalized apologies to our children. If there is any misstep, we apologize. This statement did not acknowledge the government's actions. Instead, the apology was well framed in broad, non-committal terms without reference to concrete issues or clear commitment to corrective action. There is no if when the evidence is written in the wounds of a nation. It is unacceptable to pretend to provide redress conditionally. We want to state that we are tired of apologies at prayer breakfast. We do not swallow them. We are ashamed of expensive ceremonies that produce no justice, and ultimately we are fed up with leaders with fluent language of faith but deaf to the cries. Wizara yobo chenu aiga sense niko yabereka goteba buna yabwatirira muri kiombe gekuru kwa roche ekyo gekwane kibunamba chie koba bakurwaria abakenya nabo gokore ntarigori yense asoburuire bwa kansa obwabeire ekegocha ekenene aiga sense kubatekana no muwaziri bwa obachenu Aden Duare nigo atebirenga kubwatirana muri company eyo igo chikoene kyabuna amaliogo ari kugurwa asoburuire bwa kansa na stage eri entangani asibari gutumeka nge shiringi chirifu emye ya mone 200 nigo bono chibesi chichira chikoba chigokea kuika chishiringi chirifu 40 Elio koene kyabuna uburuire obu bwabere bokurwariwa asobwanga sokonyora chindetere ekirabe chiko bakonya na gutanga uburuire obwo ligo lilyo kurwaria uburuire bwa kansa iga sense ya Kenya nigo lyabereke goche kenene asaba Kenya bangi batali kwenyara kwirira amagima abo ogosira asinge ncho batabwati kiba wekonyera onyeti bali abanyantenge gusaba tenengu. Is designed to enhance access to essential medicines and diagnostics for our patients. Number 2 is supposed to strengthen the capacity building through healthcare worker training in breast and cervical cancer management. And thirdly, is supposed to improve screening and early detection, ensuring timely interventions for better healthcare outcomes. Wizara yechisemi nigo yabeireke goteba bune serikali yabwatukire chibesa aguchia asi chiskuru aya magega yabalimu abanene aigase ensi ya Kenya kwemurungania buna chibesa tichiraika asi chiskuru elio kobakonya kogendereria amangana ya masomo nigo nonyina be serikali yatebiringa yabwatukire chibesa chimapema na iga balimu abanene bali bakwemurungania mbalia ande yake abatagete kwenyorera chibesa chinde asichinchire kitali chingia elio kogendereria ubukurumi asijuskuru nige wizara ya tebiringa serikali ngebegete mikakati emironge kwene kebuna abana nkonyora bara masomo na iga bali mbali bagoseria abana guchi asichinkeri konyora bitoki binde byao nigo bakogenda bamincha nelichiko lichisemi. Today, when it comes to a release of funds to schools, we had a budget of 54.6 billion for free-day secondary school education for this fiscal year 24-25, and the schools had 3 terms. So we paid first term, second term, and I want to confirm that we have also on 19th this month of May paid the last amount of 11.6 billion. So we have cleared that amount. And also for junior secondary school capitation, I want to confirm that the budget was 30.4 billion, and we already paid the first term and second term, and now we have this month on the 19th we paid 8.9 billion. Ikigambiro kya High-Court bono nigo kyabancheire abajumbe kogendera kuba unengia bali abachoretwe gosichinomini ase kiombe kya obachori ne chimbebe kya IBC gosekemanyikarenga Independent Electoral Boundaries Commission abachoretwe muno mu president w'ensi ya Kenya Daktari William Ruto nonyirabo munachi ebina Lawrence Mugambi nigo aba kaguchika umu president taba isaguchya akubatiania aba commissioner abo chinga kibarabe bagwetiwa nonya no kubekwa asiri gaseti ya serikali
aya magega yo mwananchi oyomo goikia ekigambiro okwamererwa agugwetigwa kwa commissioner agwikiagarani go babwatu bwanchireria agochia asomo president wense ya Kenya na nene barachie gotora na machibu yobochorio banene bumwaka wechirugere na kwanse 2025 mugambi ni go ateba buna oburito bore ororo kubwatekana na mang'ana bwatukwa no mwananchi oyomo yuro mwaki kura kuikabe kago tegererwa na kurigererwa nyuma aba commissioner abo bataratianiwa. Hearing and termination of this petition, a conservative holder is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ebekon, Anne Jering Deritu, Moses Abdallah Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed, but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and turn in the petition pursuant to the provisions of Art 165(4) of the Constitution. Cause shall be in the cause. Na kurwa ase chichiro cheito ase chirira daraja mbiri muri kyoito Pauline akirubo na atara ase echireyo otwareganire robotu wa maguri yo bonchiria nebinto enchira byakorekana ase chimga kyoseri tukuria rero itskoria rero nigo nanyara ko bagingo tarire chiro ya daraja mbiri ase twarigeria maguri ebinto ayo anyarire ko baga gukina korengana nebiro togochaka nechinyanya omotorero yemo nigo niwa chimia 230 ndekoko nigo choniwa chiminye omotoriro egunia yemo chirwe 200 amini nigo yaoniwa chimi 320 edengu nigo nyanyara ko bagakoniwa chimi 280 omotoriro yomo chinjuku nigo choniwa chimi 5 omotoriro nabo igo omena yaoniwa chimi 350 omotoriro yomo ebitunguo nigo byoniwa ekire yemo emie yemo na 40 tumera na inde weekend ase na nyare ko bagingo koretera maguri ayu abuna nyare ko baga gukina na kuwa ingo reporter ya ATV ya Voice of Victory ninje Pauline Kirbo na gwikira bono kurwa ase chiro no boncheria no to gwikira omweri wa mangana itwa maya kuna twatieka kuko yasangiria kurwa imena isiko yense ya Kenya witwa gwatera na monera kwene kinga mangana iga guchira sinchire ya bene kurwa ase studio ya kabiri no director wa Newton Nyabera na buko bwatia mangana ya gwetera ase mitandao yetu ya YouTube eyere Amazing Voice of Victory Digital aguse media egere obeko seseni gwa kurwa asense military Douglas Monga na kukaniri chinga gichingia no borigerio buya as chi program chindi chitigarete as chinga kiech